Ariadne. Sou eu, Imran. Kalau aku merantau, lalu datang musim kemarau, sumur-sumur kering, daunan pun gugur bersama reranting. Hanya mata air, air matamu, ibu, yang tetap lancar mengalir. Bila aku merantau, sedap kopior susumu dan ronta kenakalanku. Di hati ada mayang siwalan yang memutihkan sari-sari kerinduan. Lantaran hutangku padamu tak kuasa ku bayar. Ibu adalah gua pertapaanku, dan ibulah yang meletakkan aku di sini. Saat bunga kembang menyemerbak bau sayang, ibu menunjuk ke langit, kemudian ke bumi. Aku mengangguk, meskipun kurang mengerti. Bila kasihmu ibarat samudera, sempit lautan teduh, tempatku mandi, mencuci lumut pada diri, tempatku berlayar, menebar pukat dan melempar sau. Lokan-lokan, mutiara, dan kembang laut, semua bagiku. Kalau aku ikut ujian, lalu ditanya tentang pahlawan, namamu, ibu, yang kan ku sebut paling dahulu. Lantaran aku tahu, engkau ibu dan aku anakmu. Bila aku berlayar, lalu datang angin sakau, Tuhan yang ibu tunjukkan telah ku kenal. Ibulah itu, bidadari yang berselendang biang lala, sesekali datang padaku, menyuruhku menulis langit biru dengan sajaku. Sang Kerikil, karya Aspar. Apalagi yang harus dilakukannya selain memilih sikap bijak dan tabah? Betapapun, ia tetap sebutir kerikil. Berabad ia terjepit di bawah batu gunung. Ia pernah berharap terjadi ledakan, membayangkan batu-batu berterbangan. Ini bisa terjadi, harapnya. Lantas, ia akan bebas melayang. Mungkin butirannya kian kecil, tapi ia tak peduli. Mungkin ia bakal terlempar di halamanmu. Anakmu yang bungsu suatu ketika memungutnya, melambungkannya lagi ke tengah belukar,
sekedar obat kesal karena tak jadi pesiar. Pasti lebih baik begitu, pikir sang kerikil. Daripada butir dan nasib kian kerdil. Tergenggam di tangan mungil kanak-kanak, masih lebih terbebas dibanding tertindih batu gunung.